Hello, how are you again? Da'nyeic hoc dauh aac, Mienh waac taux Giuv waac. Aengx ganh yietc joux waac naaiv, meih haiz naaiv gorngv haaix dauh, bun meih hiuv duqv gorngv naaiv se haaix nyungc, fai naaiv se haaix nyungc? Naaiv se haaix nyungc? What is this? A baby mango. Maaih mongc gu'nguaaz biauv. Naaiv se haaix nyungc? What is that? A house. Yietc norm biauv. Hnangv naaic, se gorngv meih oix hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv yietc norm ga'naaiv, naaiv se haaix nyungc? What is this? Naaiv se haaix nyungc? What is that?